parmusik nami. Dilas di roha nami dina ulaun nami ulaun habata ono samaralo depar lomo di rohani tu hattai. Anggiat makorhon hahi pasu non di hami makoro pasu pasu. Asa anggiat ma marhite di ulau tasaderion marsanga guardi dewata di tuhata marsanga tarpasu pasu hita saluhutna. Kopi amang pada nami. Asa berjolo mangalu majo pada nami tu amata nomor 2 dewata. Mau lihat amang pada nami. Dunga dia lulu kobe tomat dewata. Asa dua-dua maju amang tomat raja natta soribana. Raja ni dongas sahuta. Raja ni na dua-dua. Raja ni pamerenta setempat. Mau lihat amang pada nami. Dunga dia lulu kobe tomat raja natta soribana. Na lihat dalalo. Na binukkan dia punta si jolo-jolo tubuh yutanon di sudut na pudi di hita. Adat hama tahun na binukkan dia punta si jolo-jolo tubuh. Alu-alu hama jawabang tua punta si jolo-jolo tubuh. Mau lihat amang pada nami. Agiat martinage mata dewata. Martinage mero akasahala di punta na berjolo. Ope. Asa marmula do na dengar marmula do akka marhorasan marmula do kanauli bay mamang dihami godang mula-mula. Gabe mamang raja Gabe amang gabe. Dunga di mekko godang mula-mulai. Asa anggiat marsomba hami to matta dewata suang songoni nang to matta raja natta soribada. Anggiat dia kadi ulaun nami sadarion molotung adong marhurang lobi amar pangaju rohani amatta dewata mamasu-masu tu hatta dewata marpangaju rohani akamatta raja natta soribada. Asa huwa somba-somba hami amang raja dewi. Mama mang godang somba-sombai. Gabe amang gabe. Asa lihat akabang gabean lihat nang parhorasan. Nang marlihat mahaminya di bogu ni alaman nami. Bay mamang godang lihat-lihati. Berjolo ma, bonasud.
matutu ako ni ras. Marhite godang liat dihita. Liat matutu akka panggabian, liat manang akka parhorasan. Jadi opedo semarwata dihita na mardogat tubuh. No pau punami. Mama mang tangkas godang mermeme. Perjual mau apa?
liate matutu ditu hatta mau liate manung ngadi baik kamu be amang kodang marmeme di hami jadi songoni ma na tua mau lutung songoni pe na boy terpasa hatta mi songot tabani las ni rohanami dinalaho mangulahun ulauton asa asim itu sira tong gimana yang tugula asa doho na mason si tua asa bagot namar halto na digata di robean horas mahamit tong kadongat tubuh muna na mangalayan marlibat gada matong dihamu na majalo gabe jala horas ni amang boru ala nong sipul siya kami partikan no pasata mi matuhamu raja ni amang boru nami manang boha ngadisok kamu sudi Nung gabi amang. gabe ma udah timang boru kuma Hoy naman, asa Olo. kami. Maula de ma, tuto muna. Asa hape bak kamu, buru muna hape. Maula de ma, hulok ko kami tu di batado, tuamo kada jay. Kung nari pe, marpakidua mahami. Roh mahami. Manok pa hula-hulay. Otik manang gudang. Kasamaruhan ibadat do, to di soni masih dongonon nami, ihamu akahulola nami. gabe mang boru gabe Jadi kita mang boru lama ma taso pa mahula-hula ta do sungod dia ba tele ma hula-hula ta do tabay ma las ni rohata so ni masih dong ko mang kita mang Bae, boru Ma. kita kudang ni selas ni rohaya mang Gabe Mang Gabe.
Hari berajane mangboru. Rohamu madapotok kami dinalaho manobba-nobbahami. Nungatung macailas itu tu rohanami. Dari dado isya perbueni holong munai. Tung marbunga-bunga do jari di tangan nami di baik kamuna. Marhite-hite ringgit siti suara. Asa takas ma itu tu songon nama tua. Asa nihutur rebenge nihutur dakka-dakka kadek-dek. Rohamu marsoba madapotok kami hula-hula muna. Ihutto di baik kamu mardongak kebek. Atong rajanya mangboru. Kami petong martangiang matua mata na martua de bata. Asa anggiat wakka joluan narion. Dilihat Tuhan dihamu akka hipason. Dilihat Tuhan dihamu akka pasu-pasu. Ditabay dihamu akka sitorok di pinopar. Asa gawenan niulan di tangan muna sinur nagpahapahanam muna. Atong dahonan nami matong amang boru songon dalan nama kamalithehon. Songon sikak ni na abay nam munay. Asa sinalong tibaho binama itu salah-salayan. Horas mahami hula-hula muna di nama jalo holong ni roha munay. Parlipa gada matong dihamu amang boru nami namang aleyan. Hei matutu. Atong amang boru. Nakinung nga roha mo madapotok kami dinalaho manob-manobahami. Kami petong amang boru tamado roh madapotok kamu. Pasahaton di akka sabi-sabi na uli sabi-sabi na dinggan. Pasahaton akka parhitien di tangyang nami. Mga rade mara amang boru nami. Asa roh kami madapotok kamu. Maula de mamang. Nanidok mo na yun. Jadi boha nakit dinok babatuaan nakaningan ng maridain na pengantin lama. Ate boha na boru. Rodo pe kami madapotok kamu di roha namin yan. Olo, ala rodo aram do pitik kidihita. Nang napola. Ikor rodo kami kan? Ida kor rodo kami. Amang nabalo nami. Neng borhat kami naik pasato sabi-sabi na uli tu raja ni amang boru nami. Bayan amang kodak sabi-sabi. Ido, bagama atu hamu bersama.
hite godang sabe-sabe. Ang giat mamartinang yamatta de bata, sahat matutu akasabe na uli, sahat akasabe na dinggat tuhamu, raja ni amang boru nami. Sido boti mahami raja ni amang boru. Alanong simpul di hami ulang nami, namar hula-hula boru, hami hasuhuton. Asa tinahumul tio binat tuha suhatan. Bay mamang godang tio-tio ilas padomu ma tuha sahatan. Mangkor. Raja nami raja ni hula-hula. Hami hasuhuto para anak nunga mangarade hami dinalaho manomu-nomu haroni rajai. Marsoara marajai. Cadurua. Jadi sangoni madi hita na marhamarangki maharaja. Kamu boras Saluhu naro paparan ni solo puro narosya supul. boras pin. Boru beri bebere. Sahatu paparan yo putar raja ne baton nasya supul do nasya maduamas. Asa susok kita kapar sidoli. Na boru iboto nami saluhu na. Lasangoni ma. Perjolo upasa Tuhan kinami goraham mahitan riso. Tulang nami si Hobi. Parna. Bona tulang si Tohang si Aturi. Bona niari si Tohang. Tulang narobot nami si Regar. Jadi Hula-hula ni Bapak Naon na Martino Dohon. lasangoni do hula-hula nami. Manurung si Sinaga do Tumorang, si hotang. si Lalahi. Asa mangaradi hamu tulang. Hula-hula anak Majay. Si Tumeang, si Torus, Nababan, si Manulang. Asalas udur mahamu raja nami di pudini raja ni hula-hula nami na niabangan. Ya, Las ihu mahamu raja ni hula-hula nami. So ni masuara nami hula-hula nami sinaga si hotang. Bona tulang si hula-hula hotang, bona ni ari parbonasa hasugian. hula-hula anak Majay. Tulang rorobot na inggolan. Hula-hula bapa na martinurohon si hotang gajah si Adi hamu tumorang. boru nami. Sinabela na inggolan hasugian. Boru Hula-hula na nami, pramarangki boru nami. sinaga si hotang. Padang Asa hula-hula. tatomu raja ni hula-hula. Majay, malau si Torus, mandulang si ringo-ringo. Wah. Lasude maita donga sahutan nami narosya supul. Rak jong-jong mahita di zom. Masuk maita siya na udurata. Do tulang narobot nami si Regar. Bona tulang si Tohang do si Aturi. Bona niari si Tohang. Hula-hula di bedamangon namarha maranggi. Siahaan manurung si Tumorang si Lalahi. Dot hula-hula nami hula-hula anak Majae. Si Tumeang, si Torus na baban si Manulang. Dung sipul uduran ni raja ni hula-hula nami na niabangan. Las dihut mahamu raja nami di pudini hula-hula nami na niabangan. So ni masora nami tuhamu hula-hula nami sa luhut na. Jadi sangonima. Marsi hula-hula na niyabangan. Maharaja doh rombongan sudah ngamang rade hami. Songo dia Mau lihat kamang raja ni hula-hula nami. Alay manang bohabe la rap udur dohamu doh di tulang nami. Asa hupagora hami sa linay na sida. So ni ma di tulang Ya. nami si Hobbing. Marsuaramu raja ni tulang. Si Hobbing. Saluhut na rombongan ditulang si Hobbing. Ngarogok ko kita asa dipuri ni hula-hula na sida hita na ni pangano asa rap masuk mahitan nong dipuri ni na sida mahita. Song ni mawawa di hita saluhut na rombongan ni si Hobbing na ro di hutaon. Ulate. Gabe maja lauras. Suang manong-manong raja ni hula-hula nami mahami. Ba mamang kondang nahubar. Sitong mutumon. Iya. Lagu bak pagi baik po. Iya.
rajani hula nami. Moliati rotong kupasat tami tuhamuna. Disiala kok kedoh jojo nami. Nungara dihamu mangadopi di kok kedoh jojo nami. Sialani raja nami. Ya. Tukolan hamoliat hata moliat benabu terpasat tami tuhamu. Mau lihat madita saluna. Iya. Berarti kenop pasat tami tuhamu. Rajani Jadi hula amang nami. baru dak na mangajari kami. Gabe Senoma. tulang. Ido, sabula sama. Hela nami do boru nami do Oh, kohop gabe, nas gabe. mangihuk mahahanggi na so ni Gabe pagiro tulang, nami gabe ate. tulang. Jadi so ni madita su puno parno putasyon pudon satu pa parno putara jene baton isok kita sude. Gade Doho ma. donga sahuta boru bere ibe bere sianom mahita. Di raja ni tulang nami sinaga si hotang. Raja nami raja bolon di siamu manasyam. Isom manasyam puhun. Sinaga si hotang sudema puhun nami. Mulai sa nama tua sa tuna poso. Di siamu manasyam. Adia wakang. Iya, sinaga si hotang sudi. Iya, kami nunga mga radibe kami. Alay manang nabu hape. Raja nami. Babuan ang sahat kami di pogo ni lamang muna. Lihat kamu jotik kisah tokit di kami. Gabe tulang, gabe tulang. Gabi. Jadi sonon baba para sidoli ate. Dongat tubuh namin adong urawat tamin na di huton. Molo majauhon boras piron upasahat. Alay madohatan ano siya babay. Gabe? Gabe. Na barjolo mang baru. Gabe. Oma boras pir tu boru nami boru maharaja na adong di hutaw. Boru mga raja na dong di hutaw. Iya. Ngay dia mo pariban. Boru maharaja. Ido. Iya. Jadi hupasaha mamuset tu boru nami paparanyo putasyono pudon. Mulai siat boru tinambunan tumanggor pinayungan turutan satu an ampun. Boru Mana? nami macalo. Ngay dia hamo kapariban nami. Pasada iboto. Allah. Ido. Pinoparni sa puda boru nami mau sudida. Gabe, Au buari gabe naki. tulang, gabe tulang. Saha may hupasaha ma persagoma tu boru nami. Boru ni paparnyo putar raja ni abaton narong di hutaw. Jalo hamu. Boru raja ni abaton ni. Ah, boru parna. Jalo itu dah. Iya. Pasaha ma tu bere ibe bere nami raja ni siono puda doho raja ni abaton. Bere ibe bere nami. Bere Bere di ibe Parna. bere di Parna. Bere ibe bere Jalo. di Parna. Pasahat. Dunga. Ngadong macalo. Oke. Jadi Oma boras pir. Hupasatay may tu pay dua ni suhut. Tupai dua ni suhut. Ngay dia ho akang siedo. Akang siedo. Iya, pay dua ni suhut. Nya paruhaw namang baru. Gabe, gabe. Baru tu baru ni pay dua ni suhut. Tu boru na. Iya, Ngay dia. baru ni suhut ipe baru. Tole macalo, mapasaha sarili ma baru. tu jubena. Alok man nang imana Iya. pasatut tu boru nami. Iya, Ido. Asa hatop. iya. Uduti ma tulang. Baru pasaha ma adorang so tunda tutan huta. Pasaha ma jo tu pangulani huria. Tu Nama buka pangulani acara huria kebaktian. HKBP. Pangulani huria. Parhangir nami. Iya. Manang pangulani huria HKBP. Salawa mo amang. Nama pen acara nakin kebaktian. Iya. Salawa mo mak. Pasahat, pasahat. Iya. Baru pasahat ma bor spiritu pemerintah setempat nah udah petame di so. Pamareta setempat. Adia kepala dusun. Manang kepala desa. Iya, pasahat. Allah Iya. ma. Aido. Na kebetulan odoran di hula-hulat tay ni. Iya. Baru pasahat ma muse tu estem ni amang boru nami manang parhobas sudi. Gabe. Parhobas. Manang STM. Iya. Idea. Iya. STM. Pasibona. Oh, pasaha ma. Raja ni hula-hula. Iya. Gabe. Uduti ma tulang. Molo tu ngadong depe Raja Huta, Raja Olah. Dani dapat. Pasaha ma Jabarjolo tu Raja Huta. Pasahat Raja ma ni tu hula-hula. Raja Huta. Tu Raja Huta. Yang Iya. mana sida? Jalo hamu. Sarumang ngasahak biamang. Pamareta Pemerintah nung setempat. dapat. Nunga. Jadi tu estempe nga dapat. Pasahat ma tu na tu ni Huta. Na tua-tua ni Huta. Namang gomi dari son. Na tua-tua ni Huta. Ngay dia hamu Raja nami. Raja ni na tua-tua. Yan na tu ni Huta jalo. Iya. Ido. Oke. Jadi so ni memang baru ati dia orang manggora hami adong depe. Gabe ma tulang. Herang kasih kopi Raja ni hula-hula nami. Gabe jala horas. Jadi om mapangkukina haru bepir. Iya. Pasatay matuhamu ati dia orang manggora hami. Gabe. Hami memang gora Raja ni. Oh lo pasahat me. Pasahat. Paulang Iya. kamu tadok na yan nung. Tulang. Ang gomado hatana
Parjolo siya kita ng marhambarang gisu pinoparnisyo na puno do si Raja Nebaton. Alay hida sa na maruhata. Molo ang kita na diso makataon harbo bir. Lasurata de. Gabi pasaha papa baru ta pasak tutulang ta. Jadi gabi majalo horas. Songoni marajan yang baru marga utabadian. Gabi raja nami. Di haroro nami nama buan harbo pir. Madamo to kamu raja ni paboron na marga nenggolan. Di dokatan na tua-tua sa pir harato pining mama harato tobu. Pirma di habutan di maringin. Horas matotong to di matogu. Matu. Songoni ma raja ni amang baru. Gabi raja nami. Mulate papa. Jadi hupasah matuhamu tulang nami sinaga si hotang. Banasyam puhun. Hata ni harbo pir. Na itabuani. Gabi ma jala horas. Maulate dia muna amang bor namin na pasato partikyanot mami marga sinaga nang hita si hotang. Tu surata. Maulate mari Tuhan maulate dita salutna marhite di las nirata di bagas manuguton. Rodo hami set tulang muna marga sinaga. Rap dohot si hotang. Tu soni pe di haroro nami. Dia muna marga nenggulan. Songon huti-huti ni na tulang muna. Wa benon tu akatikin na robo pe ujagar sino pasato nami. Gabi Asa doron nami ma sa onatan ni matuar madok. Ya sa titin na tinoba golang-golang pangarahok na. Tu soni pe dalan nami na boto kamu. Paru bepir di hamuna kabar gelong nami marga nenggulan. Siya matari batama manggohi pasuna. Matu tu. Manang nabuhapi hubigi hami sa pardara duhami nakido si calo titi marakupi. Ido Pasak tulang. amang boru. Gabi majala horas dirajai hula-hula nami marga si tumanggor. Alay hu do nakido tulang nami raja nami manang bohabe ati boharok si doron dir. Pasak matunas. Tonari mo parang satay partikeno tutulang nami si Hobbing. Tulang namin Raja si Hoping. Pabing jadi song nimi ito. Lay. Dinaroha mi kaya ibotom. Mabuan boraspir marhite pesta ni Bereon sedarion. Tanyang nami itu Tuhaning. Siang dia mang di pasahat Tuhan na sinita sitani rohani na sida. Tujuluan narion. Was rohan nami marhite tanyang nami say na jalon ni Tuhan. Sahat na pinarsitani na sida. Tuksong ni pe boraspir dawak kami. Siang dia memang korhondauli na dengan tuaka arena bangihut nalopak muna. Song ni mahata na jepet sawatik siya kami. Pasat kami tutulang nabi si Regar. Roha munay. Diwak kamu do huti-huti ni natulang nami ima di boras pir asa saha matutusongon ni rajai di tangyang ni rajai asa pirma poki bahul bahul mo pacalongan pirma to dinami saluhu na bargelengom muna luju-luju manang akka dalan di panamo Matu. raja nami raja ni hula-hula molotung hata mo liata penabo terpasahat tami disikan ni pabainam muna alai raja nami didos ni rohat tayate neng Roma hami madapotok kamu raja nami raja ni hula-hula di nama noba-noba rajai. Mangarade marajai. Maulate magabe macala oras samang boru. Upuda do si Raja Nebaton. Doho dong atubo nami na dong dihuton. Do raja ni hula-hula nami sinaga siutang surima tulang nami. Doho sada perdana nakisalo titi marakup. Apara siduli nami sada panganina boru. Innaroha siswi doho na dihatan di namar kudus saut. Rodo na sida marsopatu kita. Boha tazalo ma. Tazalo mate. Ido. Oh las marhatta. Maulate. Songonima. Jadi songonima amang boru. Gabi. Molope. Rohamu marsoba. Lasdo nang roha nami. Gabi itulah. Terus sema. Gabi Atahon majalah maisi. oras. Suang songon ni manang ditulang nami si Hobbing. Songon nami nakingan itu raja ni hula-hula nami tumanggor. Di dok roha nami raja nami si seda olo ma rajai saluhuna. Boha si Hobbing. Gabi jalah orak. Hula-hula nami martindo dohon. Segawe jalah horas. Satu hula-hula nak majai. Gawe jalah horas. Jadi boha di hita. Kamang ada di hita. Nunga. Amang nama lo nami. Neng borhat tami madapoter raja ni hula-hula nami. Neng manoba-noba nasida. Bay mamang kodak sobay. Takas mabay raja. Dino.
ngami saluhut na mahamu nahu parsangapi hami. Tung songoni pedalan nami Roma dapat kamu songod dalan nami pasangapok kamu raja nami. Balias medang namangula hulit tami namangula tois. Citok kama mangula tois para dopur raja ni hula-hula. Alai raja nami tung hidup na tolak gogo nami. Mol tung asa anggiat ma tangi ramat tade bata marhite-hite di tangyang muna. Asa marlibaga damat tong akan asa nyari nami. Dabo akka pasu-pasuan na. Asa tung tuak katik kinamangihut. Boy hupatu pahami na jumagar senon na lumehe senon nalaho pasangapok kamu raja ni hula-hula nami. Atau nga sa dohonon nami maraja mi songon nenok ni nama tua. Asa titin na tinaw pahodong laits ni Roma. Tung otik so sa dia na boy hupatu pahami songon dalan nami manoba-noba rajay. Amat tade bata mana mangkohi dia. Matutu. Matutu. Jadi dos maruhat tate. Gabe. Molo pe hualuisi son sadahata hita. Ate, gabe. Jadi mulate mak gabe macara horas. Terlobi ma dihamu amang boru nami. Dohot dihela, dohot di boru nami saluhut na dohot pahop punami. Ngatung macelas roha nami akamang boru. Gabe itulah. Didahami radi ni rohamu las ni rohamu na pasahaton. Soba. Maradepuk kami hula-hula maharaja. Dohot rombongan sudi. Narosya subul dohot. Seperti bion. Gabe itulah. Alanima las donang roha nami. Tada dohamu akamang boru na padok mangula. Di botohamu pasangapur raja ni hula-hula muna. Matutu. Las manang roha nami hula-hula muna. Alani akamang boru. Nunga hujalo hami marbunga-bunga tangan nami di partikenon. Las matutu roha nami. Ido hata nama tua. Asa pakatin na hotang. Tu dia umangalak kasaluhu na. Tu sida botan parsa. Matutu. Moloy naroha siya kami maharaja. Omma hata nami. Bohahu pasahat. Tu hita namar donga tubuh. Sadahata mete baba. Tulang nami sinaga si hotang. Boha tulang. Sadahata. Atong hupasahat. Tu sada bang leda boru. Marga si homi nga sadahata be. Ditaringo di harawamunar pasato soba maradopok kami. Alani amang boru. Tong dora songon namasan na di hamian. Manang nabuhapi rodo hami. Pasahaton pohol-pohol nami tu hela nami do boru nami do pahopu nami. Mau lihat maraja. Saluhu na mahmu do namar hamarang kido namar donga tubuh. Gabe jalaho. Alani hata nami elek do hami akamang boru da. Molope. Tu hela nami do tu boru nami do pahopui di pasahat tami. Gabe itulah. Molotung disopet na tua-tuai amang boru nami na boru nami. Las marhamu na sudi mga dopotan uliat eh. Gabe jalaho. Sama ni ma? Gabe. Gawe jala horas. Jadi Allah. las marhat ate. Tajolo masaotik, tajolo. Nang Roma pahasahaton. Sabi-sabi nami. Dohot pasu-pasu. Nasian amat taribata. Molope di partikyanon. Nabuy tarpasat tami silas ni rohani. Hela nami do boru do pahopu do amang boru nami na boru. Las marauhamuna saluhna. Namalo nami. Asa sahat na uli. Ipasat tami akka. Sibahenon nami, pasaton nami, tubol pamuron nami. Baim maju musik na nakin nga siya papa. Ala kibetulas sa subul. Arang-arang deri hom maju amang asay pasat. Mangihu mita sudi parjolon non. Oma. Daw nga. Dawaton namalo nami. Arang-arang deri hom.
Goyang pengantin. Di memenami di basa tikyon oti sosadia na boy terpatu pahami. Dalam nami martangi yang siya na martua di bata tu pargelengon nami on. Asa dido ahatan na tua-tua asa titin na tinova jari manis doang golang guna. Oti sosadia na terpatu pahami memenami. Ang giyak ma memenauli memenaringgani amat tadi batama manggohi pasu-pasuna. Matu. Gabi majal horas. Gabi majalah horas. Jadi semua mas ya kita suhu tadi sada hatam maita. Upasa taima tulang nami sinaga si hotang buat tulang. Satu bona tulang sahat tula ula namar hamaranggi. Ala sapar dalat do hita. Hatana tapasa hati. Songon lima atau gabi majalah horas. Jadi songon lima mang baru dah na baru songon nambah dabay na mahami. Atung macalas roha nami didahami hamururido doh pohon nami. Alani molotung songoni pindah buat terpatu pahami. Las marwani daging dokter dimuna. Ang giyak matujulan narion. Pepeng sarma tuha mang baru na baru. Terlebih dihela doh di baru nami doh di pahopu. Matu tu. Dia kapar sekolah malam-malam mai di parsekolah. Dia kapar kerejo dapat nasu kerejo dapat kerejo mai. Dia kapar pangkat di tabai ma akka pangkat. Alani dia mau kamang baru molotung songoni piharo nami. Ido hata nama tua. Asa emis tabatua parlinggoman si worok. Debataro nomor 2, sudah mahamu di parorot. Matu. Sadahata meda siok boti pahami amang baru. Mau lihat matutul. Gabi majalah horas di hamur rajani hula-hula nami saluhut na mulai hula-hula perbonansa hula-hula anak majai. Raja nami tung mulai atas situ tu dahu pasa roha nami tuhamuna. Di siala holong di roha munai. Ima di memena uli memena denggan na pinasaha muna tuhami. Saha matutu karaja nami dia katang yang munai. Di jalo pertodion nami matongan ilumuhi manang badan nami. Suang songoni manang ringgit sitio na pinasaha munai raja nami. Dihamoleti horroha nami dutongani. Asa tu homa tutu songan di situ atua. Asa bakok namar halto mana dia gata di robian. Horas mahami pergelengan muna saluh na nama jalo. Mau lihat godang hupasa roha nami dia hula-hula nami na mangalia. Matutu. Si songoni maraja nami si manang-manang ma. Asahatan nama teh. Muli ate maraja nami, ala di dok rohana mi ador sohasahatan neng maridin na hela munao. Buah aja nata si kopi ma. Atar sono na kamang baru. Gabi Anggoy itulah. ulido, maride penok kelo sa peso ribu di calo kami. Ale manang nabuhay ta ujungi majo ulot tamang baru. Gabi ma raja Ido. nami. Atong raja nami ala nong sakamu ma di dok rohana mi. Oido, nama dos si marhata kopi. teh. Gabi jala horas. Namalo nami. Kinawin na dio binatuan wata. Pai si dio pada mutu hasahata. Ya. Muli ate ma raja nami. Di hamuna boru nami. Asabe kamu jo tikkar dengan ade udulan ni ulat ta.
Jadi mau lihat mau pasar rohan kami di tanah marah pangurupion marite rigi situ suara maradopon pargelengota nang kapau puta di bagasa partiken aleton do tuwe akatulang tau duti ma kau lauta nang songon di ulah nami tapa sama tuna tu teh ala ngara tikina jadi di dulu di buru nami ala dong do pete pak na kosong di san bola dong do pete kari bek kamu maju karajan di buru. Jadi songoni madihita namar dongat tubuh. Asa disomahi tamar natapak mangadupur raja ni hula-hulat tamar gatumangkor. Marganeng gulan. Marado kamu na hula-hula nami marga tumangkor. Di sialan atas kabi raja ni bulun. Di hari sadarion. Nanaeng pasahaton sulang-sulang pahopu. Mahami parkelengo muna marganeng gulan marado kamu. Nuang dipartikin na leotor raja bulun. Upat pasatami paguri si panganon. Nalaon si baru punom si panganom muna di bagasa partikin na leoton. Dang namang uluto sami raja nami. Palias may. Alay. Martangyang marajay. Tujulan yari. Boy tabasyanon. Sa pasaton nami. Tu raja ni hula-hula nami. Sidok boti mahami raja bulon. Yay matutu. Asa sidok so ni natua-tua namar. Asa bago na namar halto. Dolo do namar lubian. Hors marajay na majalo. Hipas mahami geleng mo na masahaton. Yay Sidok boti mahami matutu. raja bulon. Jalang. Tajalang. Tajalang. Raja ni hula-hula ta. Mardala ni dah, mardala maikan na. Dia muna parubas nami. Unang- Buru nami. unang Bok gabi kamu keliru. Sulang. Tuson. Sulang dohot. Iya. Tadosan ngayon. Le- Tadosan lek- ngayon. lek kamu Harotas sulang, doon na sulang. hurang. Sulang dohot. Harotas. Herahurang raja nemang boru. Jadi songonima dihamu amang boru nami do na boru nami. Tarlobi di hela do di boru do di pahopu amang boru nami na boru nami saluhut na mahamu. Gawe Mamoru tulang. nami marganing golan. Gaya betulang. Las rohan nami nakki di jaluhami juhuk namar saudara. Nuaing pe roma hai madabotok kamu. Di basah tami madeke na mokmok deke saur deke sahat. Ang gia pepeng sarma tuha makamang boru tujulan narion. Dapot akka persaulian, dapot akka pasamotan, dapot akka gacang ni umur dihamu akka amang boru na boru tujulan narion. Sitorok pinopar hamu saluhu. Ima tutulang. Malotung sono pede kena bu itu patar pasat tami. Ido hata nama tua si titi si kopa kulang-kulang pangarahukna. O tisu sa dia nabu terpatopahami dek kena mokmok. Sahak madihamu panggabean. Ima tutu. Jalang na di jolona. Jalak kamu baru kembali ke tempat. Nga, idia Kami siya tulang muna marga sinaga do si Otang. Pasahaton ida nalas. Ang giyak mamas maso di bata las mabaran las nang tod di muna tujulan na pas pasuan di bata. Las urut do dekke sahat. Saat mapanggabi sa parorasan nang dihamuna aka pargelangon namin dumobi ma di ipoto namin na iyaden. Takas betutu. Hami tulang muna marga sinaga. Om mahami sinagai. Roba sa aton ida nalas. Tua muna na iyaden. Juga do tikon. Asa dah hono namin masuk na tanim. Tuan madok. Titinat tinopa golang-golang may parahok na. Tu sonoy pa dalan namin. Marga sinaga ba sa aton. Deke nalas do. Deke surudur di bagas tikon. Amata di bata mamanggohi pas pasuna. Ima tutulang. Jalang tulang. Jalan tulang tay. Jadi ngayon rasiko besok kamu rajai tulang rombongan. Wah. Jadi dihamuna tulang nami. Tulang sangkap dohamu. Tulang nami rajai sioping. Ati karong. Neneng. Ba nawangkar sulong-sulong popo apa na didikyon. Rodo hami katulang tungsongono pinaboy tarpatupahami. Idan nalas do dekke si tiu naboy panganom jujur. Ang giya batujulos sa makorhon na uliron. Pamurang mau tudagi saudara matubuhi si panik kodiholi si panida panaidi. Saya dapat pagkakanalom mau 17 tahun bere dotto baru. Son hatan na medyo marhonon nami tu hamu. Titin man natin opa horong les ni rumah. O tiki susadia
dek ke sahat dek ke nauli nau pahami kami tulangmu. Situatan manggohi pas-pasuna. Matutu. Jalang Jalang. tulang tay, jalang. Jalang tulang tay. Yes. Ya, bolong asiko pa namang boru bah tangiang macunya. Iya. Asa baga kita Dihamuna mangkora. dihamuna raja di parubas namin. Ngayon rasiko amang. Ngayon rasiko. Pasatu Martangiang mahita. Ali Tuhan di bata aman amin na marhabangsa di Banua Gijang. Mauliati matutong di pasa na sorona mi tuadupan muliamang. Di siala asim duhut ding kan di pasa na mangalun hami hahi pason. Uy hami rawo sa ganup udung-udung nami be. Tu ingananon. Ima ali Tuhan di ulon nami sadarion. Totong mangidu hami tuadupan ali Tuhan. Asaho naman ni Roy ulaw non sa tunasikop anon ali Tuhan. Ope ali Tuhan neng marsi pangaron maju hami ali Tuhan. Totong marpangidu kami tu asaho nama masuk-masuk pangaron non. Asa tau gugu tau sibu ko tu pamatang nami. Perdusa na gudang do hami badia duang ko. Jumuluro sa hamsan haruson nami. Astama hami hasatan haboron ni pasu-pasumi. Jalo mapangiduan nami marhiti-hiti ko anak mu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hula-hula namin siya kijang satu parbonan. Tugsongoni pe amang rajay ng suri pada. Si panganon na boy parpatu pahami. Siyan hami pargaling muna. Siyan hami suhut marganeng gulan. Las maruhan ibadah muna. Las maruhan itu di muna. Yey, Matutu. matutu. Sidok poti ami. Siyan pargaling muna. jadi so ni mamang boru nang sa kami pe. Gabi tulang. Oh lo pitung sa nakin na tupa tarpasat tami sa dekin na mo dekin sahat. Las marhaw na kamang boru. Ido hata na matu asa manusia balo martahu di rubian. Horas marajani yang boru namin namang aton. Tuipas na hami hula-hula na patubahon. Matutulang. Oke. Pertua mangan. Roa mutuson amang Jadi, boru laiku. Tu. Dua. Tuamu na urupihamu Sada amang babagi, boru. sada masedok. Asa tabadalan dekkeon. Asa tabadalan. Uduti bapa. Panggoraon ni dekke. Hopar na romamu. tahata na budari. Sanom. Alang ko partohonan nganong na ko. Jadi Sanom, hita na sanom. maramaranggi. Buat dalan. Terlumowi di hita na maramaranggi marganeng gulan. Ala torot do ita sa desa dawalu. Iya. Jadi tatangihon te tingkil hita te. Aunang nabutan dekke unang anong soni te. Uluri dekke tuha anggini Oh iparaman. macho sa ko tu si. Nah. Opu beka. Mana Ajo awat pangaliko. Oh persuwang amang boru minta Pasahat. tolong so hami. Tusuhu topas. Baru Persuwang. pasahat matuha anggini Dohot hela. akua. Apa Diamu di barubas beka, nami. dohot Akua amat di suhu kini. parburuon. Dang anong napia ka le. Ka amang boru. Pasahat Akua. mamuse tu anggini Akua suhut. di suhu parburu. Anggini suhut tiapang. Perjolo tu si polon. Baik kamu jauh ikan di persuwang apala tusuhu sada. Tu si polon. Ida nasida. Sabar madra Rodi. Ha anggini. Lanjut. Baik Suhut tusuhuti. tiapang. Nomor sulang tusuhut. Lihat sada. Baru- Baru tu si calo paraman Pak Ita Maharaja. Ini dia Pak Ita. Lihat tu si Pak Ati. Tu si Pak Ita. polon. Ma, lihat. Saat Baru Pasamu pasal tu baba saya dua. tu perkalang Padear baru. Maharaja. Ini dia Padear. tu perkalang baru. Padear Maharaja. Lihat sada tu si. Baru si Molohon. Yan ang Pasari mangkoro. Yan Maharaja. ang mangkoro. Baik tu pakai. Nunga. Pasari gabi pakai saya tu macalo. Tanah Jawa. Pakai macalo dah. Ala orang ro pasari dah. Saru pade. Baru Bapak udah Pak Epi Allah. Maharaja. Jadi Pak so Epi ini dia. mana poru nami. Lihat. Bolo pehu gorahami langsung Baru naropo. Pak Riban. Nang si sada jalo Si may Jalo kasarong Pariban. natin. Parin na sinurat. Jalo. Amang boru. Oh ido adong inda tinggal so. Baru si Jalo Tu na boru. parsamosir. Bolo Pa. kuta parsamosir. Na boru na Oputasia. Parsamosir. Oputasia. Adong Jalo. gabi na tinggal apara si Doli. Baru Parmangudan. Pasamose tu Maharaja. Pamukta Pamukta ini. pernah. Ya. Baru todo sada Opu Peter Tumanggor. Opu jua Idike. tu pinoparna. Opu Peter en kalakna. Iya. Opu Peter. Isen. Tumanggor. Tinggal menabung ora sami aman perdalam magami sancala son
ulot ta sadarion ima na marlasiroha hamu lasihut kami marlasiroha ima na pasahaton ada nagok sulang-sulang pahoppo hamu tuula-ula muna marga tumanggor ima tanyang nami to mataribata siyang giat matutupak korhon ulot sadarion martabba mari hamlasiroha martabba makasinamot tujulan arion jala totong mahamu di bagasan hahipason. Amang amanya del do tamuinang. Donon nami do di partikyanon molo hamu memang pengantin baru ma di saton. Namun stok lama na selaon. Ala ni totong malas rohata. Ala bui tepat duhone. Rapita Maria iya saluhna. Asima rohain tuhata jumpa ma di padon nama tua nama dok. Asai mesti batua do perlingoman si borok. Debatado siliot tua. Horas mahida di parorot. Nah partusian non di haronami molo tumpe songonian non nabui terpesat kami dalam nami madobang ulaut ton atas nama kuria kebesuban asalas marohani badan ulima nang rohani todi atong sikopa mamarkitehatan nama tua nama dok asa titik mana tinopa hotang beropuna songonipian non nabui terpesat kami atas nama kuria kebesuban di batama manggohi pas-pasuna mau lihat deh kinasa matu dong Moro sayuri kiri
Alalima diar na lehet di bulan na dingganon. Dilabi ni Ari Sadarion. Roma Hami. Atas nama punguan popar na puta to kasindaga. Boru bere bebere na dong di subanon. Patuduhon na sisa daulau kita. Sisa adalah siroha kita. Dulam ni bere nami na yadel. Song nima bere nami aman yadel. Diyan na sa laon amang inang nungabe masuk kamu gabi anggota ni tugas sinaga. Alaira ra torok do bejol ma manukut di rohana. Sedia do dalan ya mani adel. Dok na ni adel masuk punguat tugas sinaga. Omma takasna. Omma hinalehna mamuka siya sa darion. Matakas jala darbe. Bolo hamu nagabe ibebere nami ma di punguan ni poparno puta tugas sinaga. Jadi bolo torope dia ka tutur na siya laon. Imana tapake dia ka parsauras siganu pare. Ditabani donon nami ma atas nama punguan popar na puta tugas sinaga. Nagabe ibebere mahamu di tonga-tonga ni arisani. Sisa datang iyang sisa da pita-pita mahita tomat tadi bata. Ang giat ditabay tuhata di hamu ay pason. Dilehon roha na bisuk. Asa totong adong roha di hamu. Na makarikoton ulaon parsauran. Di hamu na marungat tubuh. Di hula-hula muna. Di tulang muna. Song-songonima di tonga-tonga ni huria. Atong masay belgado harapan nami. Tujulan na riyon. Malotong piarong akabakko-bakko. Siganupari na mga leleani kamu. Mabelalap pa mo. Gabi holang tu parsauran. Panginoon nami gumos. Atas nama punguan popar na puta tugas sinaga. Lamu hari kotom mabere. Apalagi bera nami bawa. Tuaka pungun-pungan marga. Tuaka ulan huria. Jalay mapasirahan nami. Marhidak katangiyang. Niaka hula-hula muna. Nang situan nator di bawah sadarion. Diaka pinopar munay. Pinopartay. Asa gabi na siya masuguti. Ditongan ha jalmaon. Tarlumobi ma.
di hadapan ni Tuhata. Hopar di haronami, di angkara dasar, naung tatupani, hita do nama jalo, jala hita do nama ngalian, ala sikok mai, pasatami ma di basadero Tuhamuna, molotung songonipe, nabui terpasatami, asa lasma rohamuna. Atong, dohonom ma, di hatanis tua nama dok, asa pakat doenda hotang di doin tapian, pamitan ulot tersadarion, tuziha malaka, disima dapotan persaulian. Asa titim manis donopa ko orang kulang pangarauna, otik susadian non, nabui terpasatami, atas nama peparne puta tugas sindaga, di Batama manggohi pas-pasuna. Atong Marjalangan mahami dohok bona sudon. Bay mamang godang setoronam idena toga sinaga. Nama. Tay huton dito
tongani hutat tahun. Alani ada orang sobat tami songon hamlatan nami jelubuk kami ede songon marsni situ morang songon pede puji-pujian tu ada pun itu hatta songon ini masih nami tu amuna. Ede Mars songon makalason si basa-basa ni Tuhani di tongotongan ni bunga ni alani ima tung songon ipe songon ede puji-pujian dodopan ni Tuhata sege matuhata na manupak mamusuhoni dihita sa lunang terlumobi di tongotongan ni punguan ni PS sabi. Jadi di Tikion Panginoon nami tulay si Adel mulubuin yan Panginoon nami buhay rap hita di tongotongan ni punguan ni ala na huwering pajuon niya ka tulang na kaningan sanga jono dope ala ni boy do toho boy do ton ni lai si Adel tongatongan ni puan ni asarap sedahita di tongatongan ni puan ni mangulahon yakan na rekod di tongatongan ni muluta ganut marsasada ala ni ma Panginoon nami tulay si Adel boy nyan rap hita rap di tongatongan ni bunga ni jadi ubang itu si di tulang do na tulang rodo hami sesuai anggara dasarta molo adong di tonga-tonga ni bunga ni na pasat adat di juluna wajib do ro bunga ni pasahaton hamona teon alani di tulang do na tulang rodo bunga ni pasahaton songon anggara dasar ng tesipakati tulang dos ni rohatta doi menang sa din rohatta doi molo ujujupa adong pungan na songonon merdala do anggara dasar anima molo anggara dasar no pasatami nung ngasik ko be songon ni masiron nami tutulang do na tulang molati Adung sada pareden tambul kecelakaan berita malu marude-rude dalam pusat tahan
Mandidai tahe Hahulunganmu maibana Isemai tahe Imalaita situ mora Situ mora Gate-gate Situ mora Berju-berju Situ mora Banyak duit ala situ ala dude Situ mora Gate-gate Situ mora Berju-berju Situ mora Lele hitam mengolu Sai sahata Tubang orang sada Horas ma tutu Las roha di bagasa tikion, nasi sadaulau kita dia para desai sebagai pengurus LPM. Maula tema goko si mau jojo sialuson, sahat dagoko mutuhita anggota LPM dohot ketua, marhite hot diulot tadi bagasa sadarion, maula tema tadok tutuhan, bolotung pesongon na, ro pangalap bokion, sesongo parron udah nakaning mamartaba-taba madia bang dok diakang rezeki. Matutu. Asabu tujulan nyon, akana tadok burut tengah magudang. Boy sogot tabba di ho rezeki, boy sogot tabain ulot tadi bagasan las ni roha. Marhite ho mai di bagasan tikyo las roha nami. Terlumubi mamalate mari Tuhan ate. Dilehot Tuhan dope di bapat to do maton hasehaton. Boy dope hamuna di pairing-iring. Tuaka tiki-tiki nengro. Marhite ho ni siya nanggar dasarta. Molotong penakaning dihatani amang kepala desa mewakili siya na para desa. Balas marohani abang bolotu peotik sosadia. Bos roham. Sanggia mamakorhot tu na ring ganon. Ia bolotong tugula petong pakyomon. Tutong gina mapadayota. Ia bolotong tusira pe pakyon ni abang doho akangon. Tuasin na matong nalaho panganot tas pangan nalaho sepatu pom. Asar hono song didok ni namatua namadok. Ito pado hudali ay doma besopuna. Na pinatu panami ang dasar siya kita LPM. Tuhat tamayang ngomangkoki pas-pasuna. Silumbuti mahami siya dong am LPM. Molate. Di bunguan namar lasnya roha di bagasan sadarion. Ison tarlumobi di eda siadel. Sorodohami eda. Ima dongammu sada kegiatan. Ima kegiatan PKK nadong di hutat tahun. Pasahaton nadot dohami marlas niroha. Di las niroha muna di bagasan sadarion. Jadi dison adong diwok kami. Ima anggar dasarta. Imana tapatupa siya dos ni rohata di pasatami ando di bagasat tikion otik manang sadia pioneda ala oma dos ni rohata di bagasan kegiatani las marohamuna majalo tonggi mau tugula asim mau tusira kita baidongan Lanjut, nyon adong dope. Sarupado. Om mahami sude sandongan kegiatanmu PKK kader dot aka nalay na te. Okay? Mau lihat ma. Gabi amang gabi. Bolak ka para desa sisadaho ulah do ita sisadaho. Ido. Pangapon mo na do pangapon nami. Sa limang apo pe kamu disikot nilotan no. Amang paramusi nami. Asa hujala kami bo nasu pasahaton nami silas ni roha. Dalan nami mangurupi tangan ni bo nasu ban musi no partusi. Gagamu Iya, seno kita seno. Tosu masuk miranda Siapa pemandu di Pariman Buka pintu untuk saya Sedikit kata yang kami hantar Sebagai tanda cinta kasih Raja nami raja ni hula-hula. Takas doi di holong di roha munai na margelangi. Taruli di hami tutu nak kaningan ima di dahalas na pinatuba munai. Ihut dohot dek ke sitio dohet do dek ke simudur-udur. Raja nami nung atung macailas tutu roha nami. Anggiat matutu marhite hot diakka na pinatuba munai. Ima di dahalas dohot dek ke tio dek ke simudur-udur na pinasa munai.
ipasahat tamu tongan iwan dohot mardongat tangiang. Yey matutu. Sa matutu katangiang munay raja nami. Dijak kutod dinami may lumubi manang badan nami. Asa anggiat matutu di hela muna dohok buru muna lam tabadi na sida akapapagana lomak. Tabadi na sida kapasupasun ni Tuhan. Magudang makan na melumanang akasahit sa pamatang ni akapahopumunon. Raja nami. Tung hata moliate pe na boy tarpasahat tami di sude pabena munay asa dohonon nami masongon nidok ni situ tua. Asa sinalong tibaho binamay tu salian. Horas mahami pergelengom muna di nama jalo dekke tio dekke saur na pinasahat munay. Mauliate gudang mahupasa rohan nami tuhamu hula-hula nami. Hei matutu. Hei matutu. Iya. Jadi terus Jadi Mang Boru. udah timatu lang langsung matu paduk kunar raten na tua. Iya. Jadi songoni ma dihita. Paperhati tama pinggap panuk kunat tu raja ni hula-hulat ta. Asa paperhat tamu pinggap panuk kunat tu hula-hulat ta. Gabi majalah horas. Bama. Jadi songoni maraja nami upasahat tama pinggan na hot rap doh isi na tu raja. Asa manuk Gabi. maraja. Tiok baba. Tiok jusa tokin. Terus Amang Boru. Upasahat tami ma pinggap panuk kunanon tu raja ni hula-hula nami asa manuk kumar raja ni hula-hula. Mau lihat gabe majalah horas. Jadi Amang Boru. Gabe Atau tulang. majalah roh nami. Di partikianon sahak matu pinggap panukuna. Nama ni si mahami. Gabe. Jalan nama nukum mahami rajan yang baru. Di pasar tamu di son pinggan nahot doh ringgit sita suara. Dohot harbuapir doh napuras sau. Dia malak na dia mahatana. Jala dia manedok na Amang Boru. Mau lihat ma raja nami raja ni hula-hula yang gohina hatani pinggan na hot rap do na sinai. Panggabiat jala perhorasan do raja ni hula-hula nami. Gabe jala horas Amang Boru. Takas uju purba takas uju akola. Asa takas semua Amang Boru maduba jala mamora. Takas johamu marbuah-buah. Mau lihat ma di panakason ni rajai asa takas matutusong ni rajai takas uju purba takas uju akola. Takas sita maduma takas magabi mamora. Takas nung atok kang takas rajai dinamanise. Takas mahami pergelengom muna marbuah-buah. Gabe. Raja nami raja ni hula-hula. Dia anak nami doho parumain nami nang dapok pasu-pasu. Dia ketik kinalaon nasay laon nung dapok pasu-pasu. Ima di anak nami dohot parumain nami ima borumuna. Alay raja nami hurak sikop di dok roha nami dia ka pasu-pasu yang kojolo husohu pasahat nami. Dia ka pag sobani hum nami marado per raja ni hula-hula nami. Raja nami disomahami ro pasahaton ada nagok tu rajai marhite ulaot tasadarion ulaon pasahat sulang-sulang pahoppo. Gabe Raja nami molotong namanuk ku perejai asai malak na imaunok na ido hata na jala ido ni do na sido boti mahami raja ni hula-hula. Maulate gabe macalah horas Amang Boru. Jadi ngahusuku kita na marhamarangge. Mulai sa pinoperasyono pudon, maharaja pasyono pudon, sahat tu raja ni hula-hula. Donga sahuta. Ia buah-buah ni raja yang baru tanong tasise. Paggabiya parhorasan, manggar arat nagok manasida hita pasak sobanuhum di partikanon. Buah hita na marmarang kita jalo ma. Hula-hula nami baka tulang. Gabe macalah horas. Jadi Amang Boru. Ala hatamu na ido, manggar arat nagok pasak sobanuhum. Molohami ngaradi bihami. Alani, adorang so dia lusi Amang Boru. Jalahu hataon hata pasu-pasui. Pingga panukuna do penasahat. Buat josada bapa. Buat josada. Oke. Pasahat tu zon. Betulang. Molohami nakin pingga panukuna ngasahat. Jali ala manggaran nagok dohamu. Upasatay mga pingga pangalapan di sinamot na manggohu. Mau lihat ma raja nami. Ido. Jadi songonima. Tiok majoon. Jadi songonima raja ni hula-hula nami. Gabe. Molohami manggohina huranggo na mahami ate. Iya, gabe Ido. terus sama. Allah. Jadi songonima.
Ni hula-hula. Gabe jala horas. Ima panggohi ni nahuranggok panucuk ini nahurang susuk. Ima di batu sulang di pahupumi. Gabe. Alay manang bohapi tung songon di bebe na boy tarpasahat tamin nong lasma rohani raja yate. Maulate. Jadi songon ima di hamu pahoppu nami. Adia pahoppui. Ido. Boru hakmat oke lah. Songo lima dok boru. Ngai dia. Pahom Ya, kita oke. turaja ni hula-hulat ta. Pasahak matu suhuti langsung ate. Ido. Olo, ai ngahelai doh boru doh pahopuro. Betul jalo mabelga. Songon Ali ima dos natulang. malata. Sada macalo hita. Songon ima natulang. Ima di sulang-sulang ni pahoppumon. Molutung na songon di na boy tarpasahat tami. Songon dalan nami pasangapon hula-hulay natulang nami. Ima di batu sulang ni pahoppumi. Lasma roham. Tangyak ko makapahopumon do helamon. Asang giat tu akatik kinamangihut dabok papagana lomak nasida. Jadi tung songon penabo tarpasahat tami kanat tulang. Lasma rohan iba dan ulima ng rohan ito di. Sido boti mahami. Gabe. Tiok Pakai majo satokin. Idia mang baru, rojo tu sana mang baru. Silupang kal, rojo tu son. Iyo satokin. Mula mahmu tu tempat. Sa lima katahu kami non. Pos rohamuna, anope. Jamajo, pas donai pasahat ni raja yang boron. Ido. Baru saya pasahatan noda. Nungai jalo eh. Lohu pasahat jo, ngasahat nyan ijalo. Allah. Ale manang nabu HP ma pasato har bira tong do omak namion. Gabe itulah. Jadi hujalo pasahat majo tu nasida muse. Jadi songon makang, omman natajalo songon sobani uhum manang sulang ni pahoppu. Jadi manang songon dia pion gudang nalas marham. Sehingga ma tulong na dinggan. Napakyoton akang. Jala pasu-pasu ma hela do burter popui. Anggia dawo pa bana lomat tujuan narion. Torok akap pinok parta. Penopar muna tu julon narion akang. Jadi las marham dah. Jadi jong-jong maho. Terhoras som maju perjolo tu lagi berspiri jo langsung. Baru horas son di mana telu hali masuk langsung. Jopu harbu biri. Nasi dape. Oh lo masuk kok. Hela dok boru dok pau pui piate. Dah? Oke. Iya. Terus tusan pohopu. Iya hela baru pohopu. Baru pohopu. Iya, bunga. Horas som betul hali, asar apa sudah kaum berton. Horas, betul ham. Dua-dua bi. Manuku kami Tuhamu. Asa tinitik sanggar bain na huru-huruan. Jolo sinukut do marga asa binoto par tuturan. Marga hama hahadulin nami di liga-liga tuturi. Takasma rajai marbuah-buah. Gabe macal horas. Mulai ate mah disukumbuna. Ang irun bolohami si hobing malu beteruan. Gabe mahadoli liga-liga tutur. Nang piasing-asing bergatate. Tong mahita na marhamarangdi. Alani beremu nagabe hela nami. Boru nami nagabe boruta. Di bahasa tikyon. Nunga hujalo hami be. Juhu namar saudarai siar raja di pergelengota. Ngabah behami hahadoli liga-liga tutur. Mangatos si panganon namar saudara na pinasahan pergelengota marga hutabalian. Dilek kami dari Tuhamu sebagian. Tungoti sosadia juhu na pinasahan nami. Lasma rohani badan uli rohani pertodium mangatone. Songonima rajani hahadoli liga-liga tutur marga si hobing. Di jalo hami do sulang-sulang ni pahoputai sian pergelengot tambar gahuta balian amat say bulon ima marhite-hite honda pasahat ada nagok doh pasahat sulang-sulang pahopu nasida tuhita namar hamarang di tumanggor doh si hobing
Marhitihoni ujalu kami do ringgi situ suara. Naing pasahaton nami masih bagiat tuhamu. Tungotik sosadian. Na boy terpasat kami. Sinamot. Manang sulang-sulang ni pahoputai sian marga huta balian. Uli rohani badanmu. Las rohani partodammu. Asa didok kata na tua-tua nama dok. Asa titin na tinopa. Hodong les di rumah. Otik sosadian na boy terpasat kami. Sulang-sulang ni pahoputai. Amat tadi batama. Manggohi pasu-pasuna. Gabi baca loras, pasak mainang. Jadi Gusurata di amu do katuna mina wala patay so. Kata. Serhata mahita, boleh ate. Boleh ate mah jumbolo di pasak na sarwata tutuhani. Ala di bagasak kay pasok kita di labang ulaon na pasa sulang-sulang popu ima berenami nagawe lamuna. Dison nakanikan ka jumbolo hamu bersukun jalahami na pula beduk kubbe kurasa. Atong boleh ate mah disod di pasahat tamu sinabot dagok tuhami hakaduli muna. Sialas di rohanami tong. Ujalohami maon atong songon hatana jepet sirohonon nami jumolo tui boto nami dohot tu berenami. Le ito gajang maburmu pumi tuhat nama mga lehon hahipason gajang ni umur dilayro ibotok pate. Song lima dihamuna dua dibere do di boronami bortu mangkor nang dihamu kapapu. Siagya masioloy ajar papu nami sioloy poda ni natutuana asa gabe boy palasor rohani hamu lumobi palasor rohani kita jolma di tengah-tengah ni mga jana. Song ni mata Panginoon nami atong dinang sahat sinabot nagukot tuhami. So nino namatua sa tanggo matutu pertuturata tujuluan non di pasu-pasu Tuhan kita saluhut na. Atong so nata ni namatua balitang mabagabi tumod dal sitadon. Arimu magabi na dua bola pihak suang soni kita sudena ala nunga dengan marsi pa. Matutu. Di sita batua perlingkupan di Siborok. Amata debata sila tua saluhut na batok kita di Paroro. Matutu. Atong asasahan masulu sa tubotian ni Tigaras. Liling mahita magulo di pasipaso Tuhan jala oras-oras. So ni masahat ni hata namin mulate. Mau lihat mak, atong amang parmusik nami. Didoakan na dua-dua balitang pagawe natin at bolkot si taduan. Ari nami do gawe na marhamaranggi dohom margasi yoping ala totok doham marsi pauloloan. Asa marsi jalangah kami di basa tikon bama musik na hopartusin. Otongan dong sahutan
amang bau roha minalaho pasahaton ulos sigajang rabu. Asa anggia manian tujolo nyarion sehat-sehat ma amang bau dohot eda dinalaho pay huti-huton akka pahut putay nang dohot akka yanak kotay. Jadi pangido aku tu amang bau dohot eda tung songod dia penumain pabainan nami tuhamuna amang bau eda unang tipis ni uloson diberek kamuna pasu-pasu nami ima eda di dalo Tuhan mai sahak matuhamuna mau liate. Jadi molo tung songonope tipis ni ulos na buat terpasat pasamot guarna. Anggia matujulor pepensor maduamu na boruda bering na kapahu putay. Jelas marohamu dah ang boru na boru. Namalo nami nagpasahatom ma ulos ipartikyanon. Baim musik na bartusi kalilikot tuluhali. Ya. Masuk. Ulos pasamoto, ulos na uli si toro prapuo. Pasahatok tumatuho la esilang sabot. Pasahatok tumatuho ipakinario. Pangiro at tutuhan, marhite-hite ulos pasamoto. Angiat bahi masipa chala horan-soran, chala pengkeng sor matua hitabe. Anak pinong nagabehelaku, baru kinong agwe baru maimu. Marsi ajua kitari akan ahurang, pature hitari akan ahurang dengar. Berapa siring mempersalisian, apa ulang mahlong marsiat Tuhan. Tarahut mahlong na marsiha holonga, apa kudu hita tu dolong tu doruan. Horas. Pai boros piri ka. Pasaha boros piri ido. Iya. Oke, bolong ngasikop mudur mahita tupudi. Oke. Nga mudur. Dohok boru, dohok pohopo. Dison rodo hami si madua muna. Mulu hami madok. Tungbel las situ turo rohanami. Jalang ngaliling di pemahami di hararoh muna na selaon. Alay omma arina uli arina dengkan. Patu pambuna menggar ada tu hula-hula muna maharaja dohok robo ngasudi. Alani di hamu hela dohok boru, dohok pohopo. Anggiak matujulan narion pepeng sar maduamu. Manangah pensa kapiroh muna. Dapat matujulan narion. Alay mo tung sonop pehararo nami. Las roham detor dahilada dok pahopu mau late sianau tabay ma inang. Tuho omadel bison rohami nalaho pasahaton ulos hela. Guar ni ulos helaon siak kami aka natuatuap oma ibotom akaidam mabualas ni roha maod di hamuna dala tabba marezeki di hamuna sianon sa tudulon yari sehat-sehat tamuna say malo-maloma aka pahupuko di namar sikola dia peo nakapahupukon sedos maroham doa amang bao nalaho mangihututon nasida asa anggiat boy anak nasea akapahupukon marsogot dudulan nyari dia tung tipis pe uloson segadang mapinasuna diamu boruku do helakku Songoni mada hela dok boru tung lasmar ham molo songonope paro nami sima dua muna hela lasmar hamda mata pasu-pasu mon tujulan naro dihamu terlumi menang di pahopu namalo nami naing pasahaton nami ma ulos pasu-pasu di partikeron baima
musik nana hobar tusi. Gak Dapat mama. toma. Ulos selai. Kali ikut telu hari. Masuk ikut telu hari. Ya. Unang salomos beroha inang Ya, mo amang corona. Masuk terus. Amang moro nami. silakan ilamo Kaya di amang moro nami. Hela Torso. nami beto, hela nami. godang manggodaan di perjalanan kita Sehari. 2 hari naik. Rumi doro haki Hela nami. Ajaib batu raya jo kursi. Napa penguluan nang Rumi gotong dale ina di podani dari nangi si pang itu Sehari naik. buat tamu jo kursi-kursi. Ia boru ina Mundur, mundur tuh. baru main nanti nodo dong aku gabe saur matuan Masuk uloson. Tuh erat taruh juga. Dope gajah dalasi dalam aki Ikat langsung ikat. Toto dobong ini baru mi doha bawa bumi nasa imian di mataki tidak sadar di Tuhani Mundur tuh buri. Sobo Maju ulos sejolo. Iya. Iya. Pasang poros diri. Osma roha widang borumi dong aku gabe sama Tuhan Horas Buat tuson. Ayo. Kita alurin anak tulang. Omaela ulus muna, siya kami ula muna. Saya ulus macari mon, tabab ni pasariap maya muna on tabban niya sehaton, doho tabban niya karejeki mon. Matutu. Untuk berada tu. Indihon madar helai. Iya. Yang komadar helon naik kodo dabu anumu tu berada toni Horas. Horas Iya. Jadi sahaton niat dua bangan. Lihat tuh dua bangan. Baru tutodoan opo kembar. Dua bangan. Tong badi siap. Dong tubuh namin na di huton. Jalo sada bapa. Lihat sada tu sonakang. No, lihat tu sadong tubuh tu sada. Nga, piganay. Pitu. Amani pero, Sada, 2, 3, 4. amani Lima. paima, Isa baru ko. opo kembar. Isan Gabi. onom. Onom pitu, isa 2. Katina hotang. Tu dia mau mengalahkan. Tu si dapotan par Saudia. Matutu. Apehon. Iya. Musik. Iya. Horas. Oke. Jadi inaroha tersong nama kamang baru. Gabe tulang. Alalitor pasaton nami ma ulos solong. Gola tulang gola. Jadi diamu raja ni hula-hula nami sinagar si hotang salu na hula-hula nami. Ropendok gora-gora nami raja nami jual si kok majosyak kami. Di mulia tema tutua di batang perdengar pasai. Tak susunguni tuhamu ibu tonami ima uma adel dohot lain nami di bekas sadario tuk songon dia be di haroro nami dia kadongata namar keluarga kurang do ulau nadenggang nasubu ditinggal jadi di haroro nami nadison nanuaing halasok kamu ma susunguni nong pabenan nami tuk sosadia pe na boy terbaik kami naksongon terdok geberni ulos tung macailas marohamu na majalosa gajang ngomurmu pai huti sude akkaberei jara tutong lau mengajar-ajari. Matutu. Jadi menurut ngarok betapa na boy tabai. Lah horas jala gawe Horas matutu. nama nuk kumaja mangboro Gabe tulang. molo marga maulai tahe sada di nenggulan Satabi tulang hurang tekas sutang ihon. molo marga maulai sada di nenggulan maulai puriba do dihelani ba naksongona do roham nakpenong parjulu adik ni be ateka disodo hami yak kababatua mangudam
lau mangalupi ulamu di bagasa sadarion. Asima rohani di bata. Ipasau makasak muna tokan mangihut. Pistar-pistar pahopui. Dia keparsikolanna. Asa buim silas rohata. Kita namarahula marburu. Dison rohami. Lau pasahaton ulus. Si gajang si torok rabu do ulus na gajang. Suaka gajang mabarita horas. Gajang barita gabe. Tua karena mangihut. Matutu. Tradisi ta siya tongotongan ni itapak kelasan. Kata nama tua nama dok. Kerajaan menindang gedang uruk na sukarami ya Arben. Saya dapat mong gedang kita umur takarina si teka ulang kadekaden. Pinati ko kuzul menatu dulu ni tapian. Turia hau mangalaka boru bebe do hela nami. Saya itu sima dapotan akka parsaulian. Ipitan no musik apehon itur jalang satu sot. Baru hudul di tempat, oke? Nama lo nami, naik pasahatom mahami, diulo saka pasu-pasu. Baik musik nahu bartusi, nama tak baik. Iya. Maju, maju. Maju. Jua kita terima. Ada ya? Iya. Ulas langsung. Maju, maju, maju. Buat orang karangka membakit kain-kain, pulang membuai kata dekat berkait-kait turang. Bungkus pulang kipayang memakai permanganan, kesajul mintan bayang, buai na berbentangan turang. Tak ingin mau kerindah medasi tua-tua, selama permainan ajari waktu. Kamu hela nami do buru nami. Iso jong do hami bapa muna. Ima paparannya puta si rajanya baton. Mangihu dohot boru nami. Molotung pesongonon nabu upatupahami. Di perjongjong nami. Ang giat ma lamtu hipas na pamatang ng parto de muna. At hatan ni naman tuwaro si dohonon nami. Asa anian na pagabi tumundal hosita doan. Ari muna na duwaro gabi. Molotak kasamu marsi paululuan. Matutu. Hataon hatataban. Tuarisan ni Parna. Ihu matupungan ni si Raja ni Abatom manang na Parna. Molotungpe. Songod diyan non nabuhi pasahat.
arisan ni si Raja na batom manang parna, ang giat ma, tuhata na mangapo pasu-pasu na tuhamu, marlipak gadda ma, akka na ni ulumu, seha ng dihajol ma. So, ni masyan arisan ni si Raja na baton, atau kataban, ano pasahato si palas roha mami, baik godang na manang musik na nahobar tuji. Jadi manusia kita suhu sude, sira sira bato dong sahuta.
ringin. Mamerek wangi. Wah, tebone luaton naraku da banggi. Jai matutu wangi. Ngabe ko ada mu tu hula-hula tay. Selam tu sehat na maho gajang umurmu. Gabe manani ulam danggi. Autor say lungud dorong aku. Huingo sudah yanggi. Tikingolu yang manani botoku. Mengadati burkon nalaku ala ima jausi. Dang singoto ni semangat danggi. Songoni ba anak buru akang gawe marakang daw kan. Ima tutu akang bawa lumobi. Ubay maju ada di parumay kon. Asa tor saya datu naram kan lam sehat damang boru kan. Ima maulate may Tuhan. Tuhoang gi adang dodohonoku. Ako marupasa dawa palasada. Mardalam men nasi tua maniok-niop agenda. Burju mahoy nang marsima tua. Songoni nang mareda. Mati tulan di mata ku tapay dongan. Di perjulut sahalit tadok mulyat itu Tuhan. Ala tutong do dilean dihitahahi pason mulai sian na merencana ho adek mama si Adel do bapak si Adel sahat tu sadarion dilehot Tuhan dihitahahi pason dilehot Tuhan dihita aka hahi pason jala di padao sude aka parmaraan sian hita suang songninang dia mangboru do naboru saya tabah sehat mamang boru pairing-iring aka pahopu saya tabah marezeki namang boru suang songoninang aka saluh na pepinopar suang songoninang aka keluarga besar nenggolan kami songonau sadiri sangat bahagia sangat senang di penyambut muna di kami sudah keluarga dohot di sadanin rohamuna jadi songonima nang diadekku mama si Adel saya lam tu dos marohamuna dek hujuluan nyarion ingot mas songon hatani Tuhan nakaningan bersukacitalah dalam segala hal apapun yang menjadi pergumulan perjuanganmu ke depan di perjalanan nih rumah tangga anak-anak eda hahaboru anggiboru doa kasih matua bersukacitalah dalam segala hal unang wade mangandalhon hagogoonmu unang ho mangandalhon botohonmu alay pasahat masaluhut nasinakap ni roham hujuluanon amin anggiat di pasahat Tuhan saluhutna akan nasinita ni roham tujuluanon suang-suang ninang hu anggini bapak si Adel ba saya sehat-sehat mahita tujuluan narion selam tabama pasarian di hamuna suang-suang ningaka gelengta saya sahat makan sinita ni rohana di son adong kiriman ni tante siya Medan kan mamana dohot amplok ni oma akang siodi jadi nang peholanao pasahaton selas maroham ditabay aka naboru aka pariban nami Baik majo rodo aw siya lo na daw atong masay daw hululu yang gikon. Langsung apehon. Maju. Anu pe kali dikon. Apehon maju. Iya. Maju. Rodoan sialuan nanaoi loman dapat toko Iya. Jalan kuson. Mas kuson dia. udah napola susuduk doi nang haba-haba hubolu doi udah napola susuduk doi nang haba-haba hubolu doi unangko gulu tiar kasiana unangko gulu tiru pasiana air tanah sinari doi air rupa besa toki doi air tanah sinari doi air rupa besa toki doi Buharongan dia ada maluku mau Tuhan Apakah sakit mengatakas di gotoh Buharongan dia alusia Buharongan dia alusia
amang boru na boru. Naroha, alang asikop siya rajani boru do amang boru sudiro bere bebere. Partikyanon, hupasaha matuamu, dong at tubuh nami nadong dihutaw. Panidun nadong di desa Sobanon. Marhite-hitehon di naung sinakapan ni rohamu. Nungga jupang benen duluan, jala dapot na ni jalahan cita-citamu. Jala huber kami, nunga martupur gadong di ulahamu. Marhite honima, masay lasrohanami lasrohamu, di napasahat ada nagok, doho sulang-sulang ni pahopunami hamu tuhami marga tumanggur. Hinorhon ni rodohami. Si Raja Parna nadong di desa Sobanon. Tungsongono pe parwanami. Di bagasan tikyo di hatahon ang gikon na kaning 27 do. Alay godang sabak da itoda. Godang sabak ni kaparibamu do tami akahula-hulam. Marhitehoni dilas ni rohanami rodohami. Pasahaton marhite pita-pita nami siya namata na martua de bata tuhamu na dua di bagasat tikyon ibu kami do ulos na gajang asari do nahatan na tua-tua sa gajang barita gabe gajang barita horas tuhamu matutu tu jolon narion di bok kami do ulos na hapal map pasu-pasu dalam musiat Tuhan. Merhite ulauta di bawah secara riosa tu hari na mangihut. Dohot ulos sitor rabu. Ang giat merhite hotang yang nami. Siya namata na mertua dewata. Ang giat ditangihoni sitor pinok parhamu tu jolon narion. Merhite honi ma dohonon nami ma songon. Hatani na tua-tua nama dok. Asatio ay ni sumur. Gajang ay di bodar. Asa si gajang umur mahamu. Tu jolon nyarion. Doho si toro pinopar. Asa pitu do anak ni hari 12 do anak ni bulan. Tinggil maho manangi barita nauli doho tua dat. Saya dapok mudo pasu-pasu siat Tuhan. Asa tubuh mahariara di holak-kolang ni huta.
parmeaman dana parlinggoman ni nama tua di huta murang marmara di dia petung naso dari mahua nungagabe hammarana do marboru dongamu mai satu nasaur dua. Horas. Jadi sonari upasa taima. Tuhamu raja ni hula-hula nami. Tulang nami sinaga dohok sihotang. Bona tulang sihotang. Bona nyari hasugian tulang rorobo nenggolan. Hula-hula bapa martidohon sihotang. Gajah situmorang sahat sinabela nenggolan hasugian. Hula-hula bapa namar hamarangi sinaga sihotang dohok padang. Hula-hula anak majai malau sitorus manulang siringo-ringo. Raja nami raja bolon. Pangiron nami sapar jongjong manasyam. Alai parjoloma manggora sinaga doho sikotang. Usam manasyam tulang. Setiap di luar na. Olo, manggora cutong nasyam. Baru sikotang manggora jo nasyam. Gurang do ketutuhan. Udi ulah no mahitang HP pajupak. Mulai dung marsira kita siat namenek. Ngamar puluh-puluh tahun. Alai bahasa Tuhan. Mulai siya nojolo suku-suku doraku. Tu dia do bereku. Sesudi. Dang dapuk barita winang. Dang ada luas ni lias ni rohani tulang. Parbarita do dang dapat tahu. Jadi tuh bere. Siya namenek wapa do itu. Gurang-gurang do. Nadohonok ku tuh bere. Tungpe sokonon parjupangot. Las maroham las madaging rautopin. Nang songoni di hoa pa. Ayo dok mandokon anak durere. Anak durere. Dinggama. Berekon ajwa-jwa muna. Tung dia songono pugus ni tulang. Una kalau di pestok kita maristanda. Roham madulo tulang kasi butuh hamu pugus ni tulang. Ya betulang. Songon hata nyupa sama padokonokku. Alay mo lubuhin yan. Pahupi joko matusod. Alaon sulang-sulang pahupi. Ya ijolo pahupi. So madumutuhan ito sudiakan ar pamili. Siya desa na walu. Pungu dito nga ni Pogo ni Wagas muna. Mauliate marituhan, mauliate madihamur ka doang putan namin. Wala nondo hata dohonok ku tuhan muna. Ya nama debuhon no makmo. Buru pak do. Buru tinapunan do. Nama debuhon no makmo. Jia benok kudu pasa dah pasa pak. Dua ni na lubang ni sige. Sada po depan kripen. Manang mipe ke merlangkah kawireku karina ke pambili. Saya unang mau bernita. Emma tuh.
tabana mo si ribur ni pakak may na ribur ni hotak. Tu dia pihak kabere kuro keluarga sudi mangalaka. Tetong madapotan pas sa motan. Matutu. Hau ni gala-gala main na penjakitan ni Sakius. Lau manomu Tuhan Yesus. Hata pasu-pasu hak kapuda. Na siya sudi kapatondong pamilita. Sa ditabay Tuhan ma pasu-pasu na di hamu. Matutu. Pasahat tu si hotak. Suang songon ni pahopu nami di tekeon. Sada donggo pardalan nami doho sinaga. Alay ben na mangarerak do dia kahaanggi gabi gudang si hotangi. Mulai siya poparan ni siya kangan, satu siya pudan, si raja ulum musim manggopi. Jadi sada mahata tadi siya teh, gabi horas. Moliate madihamu amang boru, di partikian arina lut, di arina lehetor di parprisar ni matani arion. Terlumobi madihamu, di laiku ibotoko berenami, di nongsar barita saat da dua lupas di partikion, di bagasan las niroha hita. Marhitehon nong sikop, di nama bayar ada nagok manang sulang-sulang pahop puhamu, tuhula-hula muna marga tumangger. Lasier rohanami di partikionon, bolo di dokon na tua-tua, poltak bulan si manggule jala manggule. Di marga tumanggor do nama jalo, dohotame si hotang hula-hula sude mahulai. Ale marhite honido leku bere hasian. Di partikia las ni rohaon rodohame. Di nama ngadopi sikap ni ulaon ima ulaon na marhodohanon. Di bawah kami do sikap ni pasu-pasu marhitehon ulos si torok rabwe. Ulos na gajang jala ulos nalas. Sayang gia matong dipudi-pudi manang tujulan nyarion. Gajang mabarita horas, gajang barita gabe, tupahon ni amat tadebata. Songo torok ni, rabu ni ulos na pinasa namion, torok matong dihamuna akapino parmuna tujulan nyarion. Bolo petung na songonan na boy terpasa nami, sikap ni siya tulang muna marga si hotang. Dohot di hula-hula, saluhut sude sape tu marga, mulai sia si perdabuan, sahatu hasugian, sahatu si raja uluani, las marohani bereku. Atik sosadia na boy tardokon nami di partikyonon, yang guna pasato dia kapasu-pasu, hola sadado guarna. Gabe marsada ni roha hamuna. Bolo adong akadina hurang, ikon na gabe bui marsipal sapuar roha. Marhite honido, asa jupa songon nedo konina tua-tua, balitang pagabe tumudal hosito doan. Ari muna gabe na dua, do songoni pahoppu gabe, tujulan nyarion, saitong mahamu, marsipa olo-oloan. Didokon dina tua-tua, asa nitukunyari doina, jala bola doi bolotu ari manugotna. Dibayar hamu dari tikyon ada nagok. Pasu-pasu ni amat tarebata, tu sogo niari, sejupa nani jolohan, dapo ma nani don muna. Asa hutu pahis songon nedokon nida tua-tua, asa sa ni solo masa matu botean, botean nai, botean ni tigaras. Nunga sahat kita di patu pahamu, adat manang sulang-sulang pahopo, saulay sahat tuhami, leleng mahita mangolu jala gabian, sahat ma tu na horas-horas. Alahita di tano pak-pak. Asa dohono songon na dokon na tua-tua. Asa tumpak mo si marpara. Dua-dua mo dalam perira. Menumpak mo Tuhan di bata. Jua-jua mo kita karina. Bagi moranan kami. Puhun ke, bagi pe. Karina kami si hotang mergana. Tadi ke kami berkepas. Sada moranan kami. Jua-jua mo kita rina. Jua-jua pung. Atema. Juhatan mo natin manang nahita sa luna na maras ni Roha. Nawapasangat ihami, yamu na bere nami. Magkaberian. Nawakalongi, berek ko na adil. Maurut manggor. Memang tikim ngasa atar niling, isu ano. Jala, au ko botoro masuk ko tutuga sinaga. Dei, tak ko boto. Sana sinaga niya. Anay, takya marulaw sinaga, lakya daftar ko dirin.
rokan pabuahon taropo jadi ope baru bere asian tu hari mangihut tinggi mah manangi nakol mak katahon mengadopi hami katulang nanisun jadi hami tor sofiga do katulangmu nani sobanon sobe sada dua tu saat na pulang asa terpotomu ba rodo hami no peo pasu-pasu marti na bonulus na kanto rabu ang gia mamarite pangiluan nami pasu-pasu nami itabai dewa tamat tu hamuna nakaparulia tu akajuron nari tungkis na pasaton nami non ba peli batama mangkohi pasu-pasuna asa song nilon tu ma daun nami si Raja Hobar maranak di basyatar kita belian nilai sadering yuda munaon satu sadering mangolu hamu itu dewa tamat tu hamu ragam persaudian Matutu. Asa horbon sinaga ma bara unang malua. Dia pe hamu nasu jadi marmara. Tu dia pe nasu jadi mahua. Matutu. Asa sa ni solu ma sa tupatean. Leleng mahita salu na mangolu. Sudi mahita dapat panggabian. Matutu. Na marhite ulo sitoro rabbu ima tuburum berename helam ima berename. Alayang garandasari ito alangasada kesepakatan bolo pamuli boru na ikodiari sa do pasahaton. Manang sungod dia pe ito unang boharoham laso di pasahati si daw. Ala anggaran dasar tado menentuhoni ala ikodiari sa do pasahaton ni. Jadi manang sungod dia pianon hasahatan yang garan dasar diari sata di bulan nomma di pasahat ito. Alai sikap ni ala tong dohami si jalo tarlumobi ima tohonan marhitehon naking ima si sakaleng boras saha do buah berita horasida manang sungod dia pinabuhi tarpasa nami tunglas rohani itoko nang songni diberek kuda sian anggaran dasar sian si hotang si godangulu na humaliang nadong dipaliden saha do berita na saha berita horasna asa jupasong nedokon na tua-tua titin na tino pagolang pangaraut na sikap ni ulos na pinasa nami tuhat tamanggohi pasu-pasu. Pita ma amang jua. Sama musik nami. Bama. Terlangsung. Lagu dah partusi sinaga do si Raja Uluan. Dapat do dengan malu nami. Langsung ulos setulang. Iya. Maju.
Raja Ulon apa parana di Pulau Samosir. Oh itu jarang boy HP lidau nang sangon siapa paparana sisa dulu doi sisa dahata. Ay natutong doi magsadaron dangoloy HP magsilatean siya marang pisang hatu boruna. Mangidohita tu sahala tu oputa sisinga mga raja lang tu tapana mapersatu songo di pangalo penjaja. Raja na hasaktian jala ido raja na tabarita nagabel si Hoko Bangso dan Indonesia. Jadi mulai tema Raja Bulun. Diamu hula-hula nami mulai sa sinaga. Si hotang sahat hula-hula nak maja nami siringoringo. Raja nami Raja Bulun do dia ke arisan. Tumba jelas roh nami di partikenon. Dinaung di penasa muna ka pasu-pasu. Tu bere ibe bere muno. Angkia mak tujulan narion. Dicakon nasida pasu-pasu muna katulang. Tujulan narion martang yang mahamu. Asang giat torok pinok paron. Pupus itu di monon dapat nari luan jupang na jelahan na tujulanan. Raja nami dia lasok kami ma di pabenan pasu-pasu mune. Alani tulang rodo kami marsop batu ada bangunan. Raja nami mau letuk song nami nung tes penno raja di tong madalan. Marhite sopan nami las marhamuna katulang. Angkia tujulan nareon bukamu kami di temang una terlumobi. Ima akang namion. Asang kia pepeng sarmatuon. Gudang pacarian tujuan asa we usang asari na we patupon na marado kamu raja ni hula-hula nami. Raja nami modong so dia penasopon nami idok hata nama tua dan sudah purung nasusakok jadi balia dan sudah uhum nami raja nami nang pabeda nami nasusah dia. Alani mangarani mahamutulang roma hami marsopa tu ada muna partikianon. Nama lo nami nang marsopa mami itu ada bani raja di hula-hula nami. Pain endena diaik si bulbulon. Ya maju kang dapat dong. Las roham sana, iya, iya, coba siuk tu lagi, iya, Dia eksi bulbuloni, putasionom hudoni. coba siuk tu lagi. Disido parlonio, sisi kamana rajai. Sopa tu lagi sopa. Dihaondo borunai, boru lompian nauli. Nabur jutulang tay. Dungitar muda rompuri. Sampai dong, iya, masih kok. Iya, coba siuk tu lagi. Sampai baca. Raja Nasia Bakaran, Raja di bangsa Batagi, Raja Namar Sahalai, Mula Tuna Punasai, Koda Dohot Tonanai, Dikon Ingon Dirohai. Coba siuk tu lagi. Hitana tinari kona tapi hutamani donai. Sampai baca. Iya. Asa gading garinda mahodisi tangi sama perlambu malena. Asa gading garinda mahodisi tangi sama perlambu ale aman. Iya, las marang tulang. Asa bago naman hanto na riagatan di Rubia. Siuk tu lagi. Oh,
hamu naman sa lamulo olo hamu mangalean. Matutu. Sambil tawinja. Jadi sawani maraja bulun di hamu hula-hula namin saluhna. Molutung sawani penatar sopoh kami las marhoni daging doto demuna. Idok hata nama tua si titi si gopak kulang-kulang pangarahuna. Oto sasini na terpatu pahami segurang marita pinasuna. Ujung ima tulang. Pinangido tu raja si hotang. Sahat nai. Amang panusin nami. Gawi. Nunga si pulbe kami di sopak pamuruan nami. Asa sawani do ni parkosi. Mamang kodang si tio-tio padom tu asahatan. Kaboton. Di tanah dua, sari sahabat, bukan horas ada horas, horas ma, horas ma, horas ma tutu. Iya. Molo tung adong do pesiar rombongan nami de pasah turun nami, alang ngasikop siar kami pasah to nak pasu-pasu. Alai adong don no pasah to nami akka hata pasu-pasu ate. Las marhamuna pasah matuhamu pertikyan. Mau lihat madi hamur rajani hula-hula nami saluhut na ng rombongan. Suang songoni manang di hula-hula nami. Hula-hula ni hula-hula nami. Di sude akka holong ni rohamunay. Dohot di akka hata pasu-pasu na pinasa munay raja nami. Hujak kok kami mayetongan parhite-hite di akka las ni roha nami. Atong raja nami sa doron nami masongon. Mangapur di akka nauli na denggan na pinasahat muna. Asa harbangan dalat tuhuta balatu dalat tujawu. Akka hata pasok akka hata po na pinasa munay huwapo hami mayatong hot martongan ni jabu. Hey matutu. Hula-hula nami sa luhut na. Partikyanon hupasahat tami matuha muna. Naing pasahaton akka perhitian ni tangyang muna tuhami. Hugora hami madi hula-hula nami tulang nami si hoping. Bona tulang nami si tohang dohot siaturi. Bona niari nami si tohang. Tulang narowo nami si regar. Suwag songonima hula-hula ni damangon na Martino dohon. Parjolo siahaan manurung si tumorang si lalahi. Suwag songonima ng hula-hula nami siyan hula-hula anak majay. Si tumayang si torus na baban si manulang. Partikyanon upasatami matuhamu karaja ni hula-hula nami. Astulang. Marsyat tu satu hita si natulang. Idia, adong dusun, oh nyodon nasida, natulang. Gabe natulang gabe. Aw mapasato na ke. Okay, gabi oras. Napalaga jangon. Diho mere, diho boru. Adong dohata ni na matua huingot. Lebat adong pinaymana. Hatop adong naniaduna. Molo pe ulabat ton wang mangkara ada nago tula hulam.
Pos maruham asal martami aku tu debata. Saya na taban ni debata riwak kadalan di pasu-pasu taban ni nang jenalo mida. Matutu. Di haroro nami las ni rohanami akka tulangmu. Doh na tulangmu di son. Saharo di pangulian ni akahaha anggim. Tung sono penabuhi tarpatu pahami songon ulus nagajang. Las rohani badamu las nang rohani todim. Songoni ba dohonok kumere dohot tuho boruda. Asa dohonon nami masongon idok ni nama tua si monang-monang. Eme si tabbatua manin na perlinggoman ni si borok. Amat tadi batado si lehot tua. Saluhun na mahita di parorot. Matutu. Torau mamamitay hatatop. Sa tabi dyan tulang. Adorang sorry. Dung si pula nang di pasatamu. Ulos perhitian di tangyangi itu beremuna. Sotong termulak kamu tulang. Manang bohabe jolorodo hami madapotok kamu. Oh lah mak. Gabe tulang. Gabe. Pitar tulang mak. Baik dari guru naik. Pasu-pasu hami ya Tuhan, saya honda memi. Sa ape honda kami Tuhan, leho tua gogomi. Di portibio, rai pangan Tuhan, kau ratinas di rohan. Tuna mansakit, tuna gangoli, kami pangatuli. Pasu-pasu hami ya Tuhan, saya honda memi. Sa ape honda kami Tuhan, leho tua gogomi. Di portibio, rai pangan Tuhan, orang maraloho dosa. Di bangkogomi, kalau musuhi, simbolis pangagohi. Bina suarana terbege aku kasih tahu. Tangka tintang tintang boy, nola ladila nola, katintang tintang boy. Bina suarana terbege aku kasih tahu. Suara genderang dekat kalondan kecapi Panas meremas mokarina, tulang mau kita lupa, tumatan arat tampan. Bue bagena, siku bentok, langkau tu mata. Bila pokok tanganlah kami tahu, tidak bukan tanganlah kami taruh, berganti-ganti nehi. Sifatan sonat kita laku cendak, sifatan balik kita mi bagasta. Horas. Korodo hami madapotok kamu na dinalaho mano-mano barajay. Alay raja nabi, magido hami gumostur rajay. Molo betung holat tangan marsoba hami romad dapat kamuna. Hatani datu lagi dan nomad dokon. Dan sudah indah burung yang khusus aku gabe balia. Dan sudah sopan hum nami bargeleng muna mad dapat kamuna. Molo be holat tangan nami marsoba raja nabi. Asa molo holat tangan nami marsoba be
10 jari-jari huhut pauduk kesemua jujuk kami romada botok kamuna lasma rohani rajai. So ini mas suara nami raja nami. Amang nabalo nami. Wah, amang raja kita. Amang raja nami. Lain manopa-nopa raja ni hula-hula nami mahami. Bay mamang kodang soba-sobai. tulang nami si Hoping ihut modo rajai tulang narobo nami si Regar. Marsuara mahamu rajani tulang. Abi do nok pusoti. Jubulu ma abang manung naman puli alay na pisonit. Buha diamu boru berenami adok kamu na nang pasaton natanulin na dengan. Pasatami si sarata may tamulate. Tu berek kuhro tu. Son kami berek do kaplang. Marciroha iba di namang sulang-sulang po. Kailangan ni berek to baru tumbasan di Tuhan ini Tuhan muna. Lam gumos maham martam yang Tuhan tay asalam ditabay Tuhan mo makasiro. So ni majolo perjulu senau Tuhan mo budiman. Manabay hatani among winang mulate matutudi Tuhan mulate madihita sa luhok na
Parjola matu eda kudiana. Melate batu tu eda. Penggeng sor matu maho payudi wa akayana komon. Daruli sudah akayana komon. Melate situ tu ma dokono kutuhani. Boy baga sudah akayana komon. Marsada roha tujuluan niarion. So on di ni hata situ tu masih dokono nam tu eda. Emista batua mana paringgo man si boro. Dibatado naman tua sudah nahita di paroro. Matu. So tu boruku do bere. Nunga di garako sulang-sulang pahopu. Tu hula-hulam situ manggor. Siam mulai sadarion inang. Lam sada marohamuna. Tu tabana marejeki muna. Penggeng sa rumah tua mahamu payutiyo akapahopuki. Ibu-ibu magorang mapahopuki sa luhun na rin ang Matu. So nahatan ni si tua madohonon namin ang balitang mapagabi tumudal ho si Todoan. Arimudo gabi morohamu marsipololoan. Matu. Sa masolo sa tuotean. Sa garas. Nung ngali di pasig bararhamu. Ada muna tu lola tumanggor habis sa luhun na. Saha mahita oras-oras. Matu. Kubereng sian promosan nak kaning. Jelma ada jujur do. Jelma namura do si ulah. Si do honok kusotit nai. Gobos maho martangi yang tutuate asa margugu tangi yang niya kami tulang musel. Matu tu. Iba bagi dok berbeda. Molo oha tulang nabi siregar. Tulang nami siregar. Marsuaramu tulang. Dito hatta para si parhorong na manotongi. Mauliate mardoa parhorasam ma adoron nami tuhamuna pamron nami nenggulan. Marhitio nunga di sampai ulau nauli ulau naguk. Dina tikina ring ganon na mga leom ma marbulan nauli pasaton sulang-sulang pahopu niba. Tu si metuena tumangko. Posroha i perhitian di Tuhan doi ma dalam muna datong. Na mangido pasu-pasu naguk siap Tuhan na basay. Na didok na disi na buido na gabi dan perwakilan hula-hulai. Didok uban na gabi adong dihita adat naguk mga leyan sulang-sulang pahopu manang mga leon adat naguk tu rajai manang tu puna. Dilihat Tuhan dohak gogo tu hula-hulai mga leon pasahato pangidua muna geleng na tutuhata parholong parasi. Marpos ni roharo nang hamipe siregar na binotun ditulang musi hobi. Didok do margo ni roha madapat toko pahopu. Mati kinauli mga leon adat nagokho do pasato sula-sula di pahopu tutu si matua. On sala dalan nabalga do on perhitian di pas-pasu ni Tuhan. Alana ido dia ladang betaro narapoto Tuhan. Ina mazol main perulan na ido pacarwata. Ido na 2 kilo Tuhan tu jol main. Apa sanga puhita molo dopak mata hita makatai tu Tuhan. Tang terat ada papura. Alai molo dengkak kumar parula marparange tutulangmu. Tuhula-hula. Ondo nama dapat Tuhan. Ini benar putra perjulu menak mardoa tubuh elek marboru soba marhula-hula. Oh jadi Tuhan dong. Nunga pasang puhita molo dopak mata hita makata hidup ibadah. Alai om dalam mangido pasu-pasu nagoki. Gohan nama marhite hari na ulion. Gok susuk pasu-pasu tu. Lumobi marumah tangga mo setong madara di Tuhan. Namartangi yang do tulang. Mangido tu tulang. Anggo na mga roti ho Tuhan parholong ido. Marsigat tu marsi momos to martangi yang tutuhatay. Adang do himana siap kita. Rohatta do naso paconok ko. Jadi songka bisirigar maulati madokna do papu. Lumobi manang tu sinenggulan na matua sikat jago murumah ho. Waro corona tu sinenggulan ho. Ang buru doktor anak burura. Oh lo tulang. Roro jima sudah kasih minik mon. Dohonok ku tu waka galeng mon hubereng do cirim mana profilmu memang nabagat do. Jol mana palan na manat do alang buru makatai do pangalakyomu tu. Jaga do dipudi. Atranganna di roroti ho do akasih minik mu dipudi. Mahiteo ni mulai hudat dah sudah simpi. Satu songonor ho marungu ngamar 70 saya lobi. Udah do tilulak kamang na berju. Na poruna lagu. Yang giat menang gabi di teladani pino parmon lah kami sifat mi parangi mi parniulan mi ima do honok utang aku
ditongan di bagas mon. Alay tong mapos roh di Tuhan, totong ma di roroti roham. Mangalit akapura na tur, tu akapino parmodamang buruna bujura na buruna lagu. Alay song dia kana betu ma rokonokku ba. Dekena mo mangegol di tau tu ba. Tuata ma di hamu na maroro. Dela tua jauh ma di hamu to na maramo di harian nang di tuguk nyari nang di tahun naro rori silik mangulu. Ho, lesen puso satu saur batua. Jadi meron nabi gok pas ma di ho amang buruna burju. Maulati batuan, maulati ma. Jadi songnon, molo hata di uluson, ngagudang sanak kaning. Artinya, ada pok mobil sudah ya bulak tuh dah hodok koni, burju-burjuan berdatu itu asa tabaga jang kurnilai dahot. Molo gomos sama yang pasti, molo hati tulus memang pasti dikabulkan Tuhan. Itu didasari keyakinan. Apos loraku sih, Amerika muda dua. Atong, Roma kami naik pasaton, ulus nagajang setorok Prabu. Dia mau permusin nami. Sabar jatulah, ayo maju tulang. Ada orang sudi pasahat tulang perhitian ditangyangi. Raja nami, raja ni tulang. Dung sipul di pasahat tamonong ulus si gajang rabui. Sebelum di pasahat tulangian nong ulus panogui. Jolorodo hami mata potok kamu tulang. Kami jelah horas mulate. Song ni bari kita selalu na nung kata kasta begi suara ni paborota asa tetap pitan nong di tempat. Ate, mulate. Permusik nami. Yang pasahat nong ulus gajang rabon mami atong bama na partusi. Masa que me si ferrati, con sombra uma lide que onde está para
idang-idang di budua urong siang tanong perjalanan keluar tanong. Horas. Asa anggiat matutu martinangi ma amatta di bata disahap pemma akat poda munai do akatang yang munai tu hami pergeleng munau. Asa anggiat makorho pasu-pasu mot tutu hata poda munai do akatang yang munai tu hami pergeleng muna lumowi matu anak pinupus ni di munau. Raja nami tu kolan hata moliati do nabu terpasa hata mi tu hamuna. Anggiat matu hata matong nama masu-masu hita saluhutna. Raja nami raja ni hula-hula nakin nunga takas bihuata ho Tuhan muneng rodo hami mada potok kamuna. Atong raja nami di haroro nami mada potok kamuna tung songo dia pian nong na boy terpatu pahami songo dalan nami pasang apok kamuna dinalahu manoba-noba rajai. Asa ingok do hami di hata nina tua-tua nama dok sudah kudung yang goso sakok gabe balia. Dak sudah sopan yuhum niken lang mada potok kula hula molope si batopan di tangan na dia. Tukolat tangah marsoba pe hami ro raja nami mada potok kamuna 10 jari-jari huhut pau dukos si majujung nami las marohani badan uli manang rohani tondimuna songani masora nami tulang amang nama lo nami pertarias namalo naik borhat mahami dinalaho manopa-nopa hula-hula nami bae mamang kodok si toron nami si Sakot maruda sita langsari dabaryan wani bulan si tenggere tere jagi aman tunggu oma
satit tidonar tinopa hodong leis ni rumah. Tung otik sesadia dalam nami marsobat Tuhamu raja ni hula-hula nami saluhutna. Saya matta de basa matong nama kohi ke basu-basu. Hei mata tu, hidup boti hami tulang. Parok kamu jam mikrofon aja tuh lo. Ada orang sohu balusi hami. Jadi di kita selalu nang alas berwata teh. Mulai ate mah dihamu amang borona. Mau lihat itu lah. Di sobamuna tu masilas itu rohana. Rohamu mersoba. Dari 10 bisa pusare si majuju. Alai di doko di baik kamu doso ni do anak tanah batua. Mari di ebeng-ebeng ke butur-butur ke ebeng-ebeng. Kumutur daka-daka ke di ebeng-ebeng. Roh mersoba. Di baik kamu do tangan nami berbuka-buka do tebeng. Alani masilas tutur. Pos meroh mutang yang nami tu mata di bata. So ni masa. Jadi di son berai omma boha nga mga ready hita kan panipuli ni manggohitang yang boras nami pirdohot ay si tiyo-tiyo moloon harbo pirdohot hanya bersatu kidat don okay. Ala yang guna perlu ikulas marohamate mungkin mulutung arong di hopa pemilihan bahasa oleh songno itu lakon nasong ni do tikial arong togulaw di huta jadi molo sipang doku marsia jua mahita diakan umurang berera tangyakot tong tulangmu saya gajang umurna jadi di son pasahaton nami ma ulus panoguon langsung bermusik buat lang langsung ke tulang halo para musik nami ala neng porma manogu anak berenami bama kodang no partusi Ku bege suaramu Yesus, ku bege suaramu Yesus, ku bege suaramu Yesus, dalam jauh di hutomaan. Kau Yesus Tuhanku, giring-giring malaikat-Ku, batu hamba dalam-Mu, asa unang-unang liluan. Pargogoi maau Tuhanku, pargogoi maau Tuhanku, pargogoi maau Tuhanku, lama masa silang na Tuhan. Ku menang bersama Yesus Tuhan, ku menang di dalam perperangan, ku menang atas segala setan. Haleluya, haleluya, ku menang bersama Yesus Tuhan, ku menang di dalam perperangan, ku menang atas segala setan. Haleluya, haleluya, ku menang. Haleluya, dia bangkit, haleluya, dia hidup, haleluya, dia naik, Roh Kudus turun. Haleluya, dia bangkit, haleluya, dia hidup, haleluya, dia naik, Roh Kudus turun. Ku bege suaramu Yesus, ku bege suaramu Yesus, ku bege suaramu Yesus, dalam jauh di hutomaan. Kau buat Yesus Tuhanku, giring-giring malaikat-Ku, batu hamba dalam-Mu, asa unang-unang di luar. Upasa hamba diriku, upasa hamba diriku, upasa hamba diriku. Tuhanku. Lihat tuh tulang, lihat tuh jolo tulang, lihat tuh jolo tulang, lihat tuh jolo hali, lihat tuh jolo hali, lihat tuh jolo hali tulang.
Putur nas. Sahat soru sai sahapa tu panggawe ada lale kita mangolu sai sahapa tu par horas ada horas ma tutu tinala modo o pengantin Jadi moliate madihamu tulang nami margasi hobing. Dinang di papuhamu na beremu na dohok borumu na martongan di bagas. Atong raja nami sa huapuhami na uli na denggan. Asa sahat-sahat ni solumen na sa martubortian di tigaras. Nunga di pasahat tamu akatang yang muna marhite dia akka ulus na marabu do ulus na gajang. Jala nunga di papuhamu na beremu na dohok borumu na tutongan di bagas. At sa saat ni solo masatu bertian di tigaras. Sa may talileng mangulu jala say ma horas-horas.